Ekitabo ky'Okutandika eshuura ya kabiri. Ruhanga okuhuumura aha kiro kya mushanju. Eiguru n'ensi n'ebirimu byona byahwa kuhangwa. Aha kiro kya mushanju Ruhanga yaaheza ebi yaabaire naakora, kandi aha kiro ekyo yaahuumura emirimo ye yoona ei yaakozire. Ruhanga yaaha omugisha ekiro kya mushanju, yaakyeza, ahabw'okuba nikyo yaahuumuriireho emirimo ye yoona ei yaakozire omu kuhangwa kwe. Okwo nikwo kuhangwa kw'eiguru n'ensi obu byahangwa. Ruhanga okuta Adamu omuri Edeni. Obu Mukama Ruhanga yaahanga ensi n'eiguru, hakaba hatariho kishaka kyona ahansi, kandi n'obunyaatsi bwona bukaba butakamezire, ahabw'okuba Mukama Ruhanga akaba atakagwisize njura ahansi, kandi hatariho muntu weena w'okuhinga eitaka. Kwonka oruho rukaba rwimuka rujubya ensi yoona. Bwanyima Mukama Ruhanga yaahanga omuntu omu mucuucu gw'ahansi, yaamuhuuha omu nyindo omwitsyo gw'amagara, omuntu yaaba ohuriire. Kandi Mukama Ruhanga yaagira ekibanja omuri Edeni aha rubaju rw'oburugwa-izooba, yaakitamu omuntu ou yaahangire. Mukama Ruhanga yaamezamu omuti gwona ogurikushemeza amaisho, n'omuti gwona ogushemereire kuriibwa, kandi ahagati y'ekibanja yaataho omuti gw'amagara n'omuti ogw'okumanya oburungi n'obubi. Kandi omugyera gukaba gusheneneka niguruga omuri Edeni, gufukiiriza ekyo kibanja, kandi gukihika aho gwebaganisamu emigyera ena. Ogw'okubanza gukaba nigwetwa Pishoni, ogwo nigwo gwezigurukira ensi yoona eya Havila erimu ezaabu, kandi ezaabu ey'omu nsi egyo ni nungi. Na bedolaki n'amabaare agarikwetwa shohamu niyo biba. Eiziina ry'omugyera gwa kabiri ni Gihoni, ogwo nigwo gwezigurukira ensi yoona eya Kuushi. Eiziina ry'ogwa kashatu ni Hidekeeli, ogwo nigwo guraba omu maisho g'ensi ya Asiria. Kandi omugyera ogwa kana ni Furaati. Mukama Ruhanga yaatwara ogwo muntu, yaamuta omu kibanja ky'omuri Edeni okukihinga n'okukirinda. Mukama Ruhanga yaaragiira ogwo muntu naagira ati, Omuti gwona ogw'omu kibanja noikirizibwa kuryaho nk'oku orikwenda, kwonka omuti gw'okumanya oburungi n'obubi otariguryaho, ahabw'okuba eizooba eri origuryaho buzimazima oryafa. Okuhangwa kwa Haawa. Bwanyima Mukama Ruhanga yaagira ati, Ti kirungi omuntu kuguma wenka, ka mmukorere omuhwezi omushemereire. Mukama Ruhanga yaahanga omu itaka enyamaishwa zoona ez'omu ishwa n'ebirikuguruka omu mwanya byona, yaabireetera ogwo muntu, ngu areebe oku araabyete, kandi oku yaayetsire ekihangirwe kyona ekiine amagara, niryo ryabaire eiziina ryakyo. Ogwo muntu yaayeta amatungo goona n'ebirikuguruka omu mwanya n'enyamaishwa zoona ez'omu ishwa amaziina. Kwonka omuhwezi omushemereire akaba atakabonekire. Mukama Ruhanga yaagwejegyeza ogwo muntu obutasisiimuka, ku yaagwejegyeire, yaamwihamu orubaju rumwe, yaagarura enyama omu mwanya gwarwo. Orwo rubaju oru Mukama Ruhanga yaihire omu muntu yaaruhangamu omukazi, yaamureetera ogwo muntu. Omuntu yaagira ati, Ogu n'eigufa eryaruga omu magufa gangye, kandi n'omubiri ogwaruga omu mubiri gwangye. Ayetwa omukazi, ahakuba yaihwa omu mushaija. Nikyo omushaija aritsigiraho ishe na nyina, akaguma n'omukazi we, bombi bakaba omubiri gumwe. Kandi ogwo mushaija n'omukazi we bombi bakaba bataine ki bajwaire, kandi batarikukwatwa nshoni.